4 były schody. Wypada co z kieszeni, nigdy więcej te dowody. Koi aż fakanda, może piętro na 10. Solo spalam blanta, chociaż siedzę tutaj z młodym. Robię robotę tu non stop, suka ma czuje ten komfort. Tripem zalany jest ponton, same czarnuchy jak Compton. Pachnę dziś kurwa jak Tom Ford, patrzę na życie jak GoPro. Ćwiczę jak jebany hardcore, nigdy nie było tak łatwo. Szmato, nigdy nie było tak łatwo. Widzę wyraźnie sklem powieki, bo patrzę od góry na miasto. Znowu opuszczą to państwo, wszyscy to wiemy, że oznacza to u mnie banknot. Yeah, w głowie mam las rąk. Las rąk, tato, teraz popatrz na to. Nowy Aston Martin, po koncercie nowe funky. Lubię niespodzianki, więc chodź, chodź baby.